Ardom non Hills News Karbi Anglong Studio long penili moromi phangchupi tangte non beer tang ton pen arjupon ikha. Micro containment zone ki dobom don sirkeb rong sali ahawar arong along COVID positive kilong abang pu ahem tunaphan sang han kirap ke pajir ki palidam thu. Daithor police station ke parlo rong sali ahawar arong along don sirkeb ahem tunaphan micro containment zone ke bikok atumaphan gari kebe katewar abang pu bangke thom ake hai jewel singnar lapen prodip kro anparta naren rong piatum japon linsi hala positive ang thekilong pon abang pu ahem tunatumaphan driver steam pu amenchi airpon si gari katewar kebek atum an bang plikebra pho atum ari reng pen tangka chirung pon si hala positive mate ok pran kelang asai kam atum pen ang thekilong pon positive ahem tun don sirkep ahem tun aphan sang han lapen ason ahormu kerap ke pajir dam thu lapen anparta rong sali arong along ke dam tang an pusitami mane kisung ke pho lapen ke thi ke jang angbom an pusitami driver teams atum bang plikebra pho atum kai ke kai apor sitami ning ke me pen kerap ke pajir ke ningso ningho chibi pon pe pusi hada kido rong sali ahawar arong arat atum nang chithandun anpar sitami non apor ke barong ledet ahut lake chirapon akenang sot binong pusi hem konglong kebe katewar abang phu atum ka chirap ka chito hello iprang akenang sot ke thenai pusi bang prikebra pho driver team atum ningji pon an suse iprang ke bang jilang arni an sitami arnam pen kirap kilong pon bomji aphan pusitame hir jumi johang pon lo anpar sitame kachirap kachito lake malomso aphan chot lapukali kibang jilang sitame an suse kachirap kachito anat abang jasemet ning kemi pen chirap chito pon bomji lang pusi nang chithandun daithor pen amos ingti Lumbajong arat atengke wusik ingkoi rakithom arni aphongtin Karbi Anglong Autonomous Council katalon ahut achievement kangpu alo athuyalong kachingthur asai kedeng angthe kapaklang atengpen 99 ke chiton damde lapen ahok pet kali Kedamtang 1951 bosik ingkoi rakithom arni Karbi Anglong District Council chilong det penwang bomsi pining 2021 aningkan anki Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan troksikep plengtanglo lapen aningkan wang sita bosik ingkoi rakithom arni kime pang thekponsi Karbi Anglong Autonomous Council kechari ahin pen katalon ning arongaji chipisi kachitong dam man pengkido kithekiding lapen rat athengno Karbi Anglong ahawar adangpi kapaching thurmate development asayamo kichuntang lapen ki ongdung sai kideng angthek achievement alo athuyalong ki paklang ateng 19 Dipu Legislative Assembly Constituency ke parlo National Highway 36 atwar pi manja pen lumbajong langso di samanong tu sikari hanse ahawar ada ki krongput kilometer kep ajaki ding kahelo kachileng atwar lang ikha tangte Karbi Anglong adang pi jasemet lumbajong ahawar achievement alo athuyalong ke pangdak ateng ku ansi development mate chingthuro la silum bajong langso di samanong tu ahawar kido arat atengki wosik ingkoi rakithom Karbi Anglong Autonomous Council ningkan troksikep arta kichok arni kaching thurmate development aputhak achievement alo athuyalong kepangdak atengki 99% ahok pet gali lapen chiton damde puke klangdak lo pusin ningduk chepaklang lo manja pen junison rongpi Health News Karbi Anglong Daithor dehori rong bongkhat hanbuka anpata rongkre pho rongkre trok arat kacheleng atawar non putam kimisen awilang
Karbi Anglong Autonomous Council along Jinfit Board Chairman Johnny Timung Penja Ponsi, Karbi Anglong Autonomous Council along Sport and Youth Welfare Board Chairman Phenpiga H Rengma Sericulture Board Chairman Bir Singh Hanse Atoma Hinpen, Lumbajang Constituency Angkang Kido, Langsoli at Sport Association Lapen, Langsoli at OEMI Club Aphan, Kerom Board, Football, Volleyball, Pendanglo Kapre Kepathu Ason Kepajirpon. Nang litum humri iknoy Atur Bamboo Industry West Karbi Anglong Arlukido Dong Kamukam Chingri Bay Arongalong Nang litum humri dam ignoy Ladak Cek Lapen Buluka Pen Kasimar Pon Sofa set Bed Decks Tools Chair Rocking chair Lounger Chair and table Flower stand Cup Pendanglok Kaprek misen ason anam kijum pen longpon ikji kachini ji aphan nanglitum 995 777 5291 lapen 995 77 67 037 along humri iknoi anparta home delivery our sai sitame longpon ikji nanglitum Facebook page lapen Google along tami Atur Bamboo Industry pu humri iklote longpon igji. Tangte pinie berta puansi kangton iglo do methak me kurwang thu.